Күгәрсен авылында яшәүсе дөньялағы иң кадерле кешеләребез, әсәебез, өләсәебез Роза Миргас кызы һәм атайыбыз, олатайыбыз Фәрхетдин Ибраһим улы Ваһаповларны бергә яшәүләренә 50 ел тулу уңаеннан ихлас күңелдән кайнар котлайбыз дип ядалар безгә Роза инәй менән Фәрхетдин олатайның балалары. Ошы куанычлы көндә һезгә йөрәк түреннән сыккан иң изге теләкләребезне yetkерәбез. Алдагы көндәрдең гел шатлык, куанычта, татулыкта, муллыкта, исәнлектә, һаулыкта, безнең кадер хөрмәттә тугандар белән бергә үтүен теләйбез. Язмыш һынауларына бирешмәй, иңгәен тирешеп, матур тормыш курып яшәнегез. Безгә лаеклы тәрбия, белем биреп, олы юлга сыгардыгыз. Әлеге көндә лә газизләребез изге теләкләреннән, акыллы кәңәшләреннән калдырмай, туган йорттың усагын һүндермәй, безне һәр сак көтеп алалар. Кадерләребез, барыһы өчен дә һезгә сикһез рәхмәтлебез. Ердә яшәү һынау бит ул тийләр, авырлыкты бергә еңдегез, тормыш хукмагынан бергә атлап, алтын туйыгызга йеттегез. Ходай биргән улы бүләк бит ул, тигезлектә гомер итүләр, язмыш алган урау юлдардан иңгә иң тирешеп үтүләр. Кем хукланмас һезгә карап бүген, Sübhanallah, күзләр теймәһен, Ходай һезгә үзе ярдәм иткән, хайлаганда тормыш иптәшен. Тагын бик күп елдар тигезлектә матур пардар булып яшәгез, сәламәтлек ныклы юлдаш булһын, балкып торһын тормыш сәскәгез. Иң изге теләктәр менән кызларыгыз, кияүләрегез, yeğen-yeğensәрләрегез һәм бүлә-бүләсәрләрегез. Türkiye'nin telerinde eti eni parşilek Durmuş alıp barganlarda Bağlamı deyip yanganlarda İkisi birge kirek Müldüreme şilekler Eli var yürekleri Eni yanında eti var Eti yanında eni İgizliklerin şularının Tazalıkların şularının Birsini Huday jellemey İgizliklerin şularının Tazalıkların şularının Birsini Huday jellemey Kuşlarday sayraşıp üstük Ömrü giyeni tegizide Şaypalamadı parşilekler Bir iki yıldan bir adımda Atlauga iki gizide Müldüreme şilekler Eli var yürekleri Eni yanında eti var Eti yanında eni İlgizliklerin şularının Tazalıkların şularının Birsini Huday jellemey İlgizliklerin şularının Tazalıkların şularının Birsini Huday jellemey Yaşamadıgız da bitsiz 58 düşün İndi yaşasagiz iydi Uçurgan kuşlarıgızның Toyup ihtibar kışın Müldüreme şilekler Eli var yürekleri Eni yanında eti var Eti yanında eni İlgizliklerin şularının Tazalıkların şularının Birsini Huday jellemey İgizliklerin şularının Tazalıkların şularının Birsini Huday jellemey Tügülmesinin parşilekler Tügülgen tuğla kılmaz Qaysı kız bulmaganda da İki kız barışakta kebik Değil biz şılı bulmaz Müldüreme şilekler Eli var yürekleri Eni yanında eti var Eti yanında eni İgizliklerin şularının Tazalıkların şularının Birsini Huday jellemey İgizliklerin şularının Tazalıkların şularının Birsini Huday jellemey Birsini Huday jellemey Birsini Huday jellemey